Hage Assamni Tiprasarok tini Tripurani Choraibari jora Sar David Murasingno lamsoknani bagai phailaikan. Hage tini bol lam resenai Assam haste not only Tiprasa simia kwbangma je onyo dofa tongnai notice ni borok jotono support khaine help khaine hini Sar David Murasing jungnugo Tripura illegal Bangladeshi rongni kok sakakai Amra bangali hini Tripura tongnai borok belekeno khanangjago borok ngmano borok illegal Bangladeshi. Hage borok se proof grei srup grei hai Tripura sarongno Myanmar ni hainai hai illegal hin sai tongo borok ni kokno kholomnani bagai. Hage norok nungna ajago Tripura sarok agi majority tongmani hage Bharat by merger agreement amani yagulo Tripura ajorani simi Tripura saroni percentage komikha Tripura. Hage amo simia Tripura ni assembly unukuna khoroksa Tripura ni legislative member Bhagavan Das ni bo Bangladeshi gbangma phaine hine ono legislative member hake MLA rongno norok Tripura khari hemeni hai irai hine bo khukperi sajak te Tripura ni ex CM Biplab Kumar Dev bini bo kaisa video nugo amte heije samani ang Tripura NRC khlaike ang sematangnai 1971 ni je sekang phainarongni bongno NRC khlai bongno honani ga ang sematangnai hini chamani chungnugo video hake ang cover the Tripura NRC khlai tongnani hine hake amo simia The Indian Express ni mote 1971 Bangladesh Pakistan no ba satok jagai kabangma khari phebemani yang India phasingo Tripura phasingo hake ajorawo Tripura ni population matro 14 lakh hake 15 lakh refugee no ajorawo dakha Tripura wo hake amrok tese firogi de horjaka firogo horjaglia bahike saiman hingakai chini kwbangma record tongo jengamo saronjit nobo samani khnawo hage chini Tiprasa leaderok sar bijoy rangkhol chongrok je 1971 sekang je Bangladeshi illegal immigrant phainarokno borokno hornani bagai TMB chukti khaimani central government nok bai borokno hornani bagai accord dok sign khlaimani hake borokno ajorabo horjaglia kogre phano Tripura wo hage chini Tiprasa ni kok thairok ajorani simina amteke kogrui kok slamjagya ngi tongo hage amoni bagino ojago Tripura tebo dini illegal Bangladeshi phaimani yagulo Tripura sarongni ojagani original native Tripuri hage Tiprasa tongnerongni population komi oi hage percentage komi oi chini ojagani je right tongmani joto second class citizen hage ngi tongbaikha amoni bagai kwbangma Tripura sarongni mantai soktairok kaham ke rijaglia je Tiprasa hasak hatayo tongnai chini Tiprasa to bisirba hasak hatayo no tongo age tuingnani kaham manlia lama kaham shepsap rijaglia Tiprasa rok urui purui ke tongo amani bagi bo reason Tiprasa rok no kaham ke naikol jaglia age Tiprasa rok jesa jaga phana amte heke toni jago amani bagi no norok nugna Tiprasa rok jotoni sai gerei percentage chini Tiprasa rok 25 থেকে 30% tongo age a kreibo chini samung manai jat samung manthoya jat amtia ekdom krisi haisi thok age amani bagino Tiprasa rok baksa buksu je krei to jotono Tiprasa rok kreinyo gonang hingka to je middle class oksi chin Tiprasa rok ni gonang age amani bagino mukhiting thakiting rok jeng kwbangma jagao phalai masao age a jagabo jeng agule hai Tiprasa rok mukhiting phalisane hingka a jagabo jeng kahamke ojaga ta faldi hai irai hini chung rukhlaijago age chini Tripura tongsa amta hai khlaijak tongkai wanchugi nesi sin Tripura sarok buting tokna hage amoni bagai chini leader rok bangma samung khlai tongo omono bahike kusuk sakao tlangmano honoi try khlai tongo like chini saronji chongro Bangladeshi illegal immigrant no kubone haste rogo holma haike je central government notice mani yagulo amono implement khaine bagi Tripura chaitok tongmani norok nungna hage amono tui chini Sar David Murasingbo illegal Bangladeshi rongno hornani bagai tai greater Tripura land tai chini Tiprasa accord rejagyang tongmani amrongno samung khlainani bagai tai borongno mutu khlairani bagai tabuk delio humbotok khlai tongo hage Assam ni Tiprasa tai kwbangma Bangla hani Tiprasa kwbangma Tiprasa rokse support khlai tongo ga Sar David Murasingno chini Tripura ni Tiprasa rongno ga tamani bagai support khaya hami kok sanen nang hage amrongno tamo sanamu chungno comment bisingte ke shahar mano angka kisapana sajagi hachi Tiprasa rok amte hai leader khorsa khorni samung khlainani chaito ga amte haino down khiklai ulo bongni bukhano noram khlai samung khlairia khlai ki one day hai kwbangma leader nugo hage baksa buksu to loop tongo haipana amono sanan thangya hage dinin video amsung nonro video na like ready tai share kadi hambai khulumka